Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Christmas kong he pehtlai in Gospel Ministry International hmangin thawngṭha kan i hrawm hna lai i tutan thawngṭha kan i hrawm dingmi hi Norway lei in ummi Roland nu nih a van request mi si. Biakam hlun i Jesuh Khrih chuahnak ding kong he pehtlai in biakam hlun le biakam thar ai pehtlaih ning kan chim kho si law ti an ti ti si. Amah he kan i chawn kho lo nain Reverend Sang Nawl nih van ka chimh si caah biakam hlun he biakam thar he ai cawh in Christmas a sunlawi zia le Pathian nih a rak i tinhmi kong kha tutan ah Pathian bochan in cawn khawh kan zuam hna lai i zan khatnak ah thawngṭha kan hrawm dingmi hi Pathian Fapa vawlei a rat chan ti kha kan tlangtarpi si lai i zan khat hnu zan khat kan i hrawm hna lai. Cu chungah cun hmasa bik zan ah kan i hrawm dingmi Mathai dal nga caang 17 ka rel lai. Moses nawlbia hna le profet cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra. Nolh lai, Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra. Luke dal 20 le dal li 44 nak ka rel lai. Cun annih cu a thawh hna i, nan sin i ka rak um lio i kan chimhmi hna kha mah hihi hrimhrim pei rak si cu. Moses phungbia chung le profet hna nih an ṭialmi chung le Salm chungah keimah kong an rak ṭialmi vialte cu a tlin dih awk a si, tiah a ti. A bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak sa Bawipa nih thar thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Pathian Fapa vawlei a rat chan tuzan ah zan khatnak kan hrawm dingmi nawlbia le profet biachimmi tlinter awkah ti si lai i Pathian nih Jesuh Khrih a kan peknak ding kong hi fiang tein a rak chim chungmi tampi lakah profet cawnpiaknak le Moses nawlbia hrawh awkah ra tiah ka ruat hlah u, tlamtlinter dingah ka ra a van timi zawn te ah khan kan van zoh lai i profet nih zeidah an rak cawnpiak, zeidah an rak chim chung ti kha hngalh a herh ngaingai. I mah hi kan hngalhnak nih hin Christmas kan hmanmi le Jesuh pek kan sinak a sunlawi zia kha a fianter lai tiah ruahchannak zong ka nei. Le pakhatnak ah Moses nawlbia, Moses cauk an timi cu kan hngalh dih bantukin Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy hi cauk panga hi Moses cauk tiah timi a si caah cu cauk panga nih cun zei kong dah a chim ti kha tawi tein kan chim lai i pakhatnak ah vancung kan ti, vancung ram kan ti, le asilole vancung uknak tiah kan ti. Jesuh nih vawlei hi a rak tlon len lio ah hin a chim cemmi cu vancung uknak a si le asiahcun vancung kan timi cu uknak vancung ram a si caah ram pakhat si ding hin zeidah a herh tiah cun ram pakhat a sinak ding ah hin zeidah a hau tiah cun uktu a um hau. Uktu a um lai i ukmi an um. Cu hnu ah zeidah a um tiah cun uktu nih ukmi hna kha zeiindah a uk hna tiah cun nawlbia phung in a uk hna. Ram paohpaoh ah cun uktu ukmi an i uknak phung nawlbia a um hrimhrim a hau. Singapore ah cun uktu an nei. Siangpahrang an nei ti ko sih. President nei ti ko sih. An i uknak cu Singapore bylaw kha si. Ukmi hna cu Singapore chung i a ummi vialte kha an si. Le si ahcun vancung uknak kan ti caah vancung ah cun ahodah a um tiah cun vancung ram a si caah vancung ram ah khin ahodah an uktu bik a si tiah cun sertu Pathian zeizong vialte i an hrampi a simi sertu Pathian khi uktu a si. Ukmi dah hodah an si? Ukmi vialte cu vancungmi rel cawk lo hna kha a sertu hna pa Pathian nih a uk i mah cu a uknak ah cun an uktu pa Pathian cu ahodah zei bantuk minung zei zei bantuk zia a neimi dah a si tiah cun Pathian cu dawtnak a si caah cu Pathian uknak vancung uknak ah cun a ukmi vialte kha zeidah a uk hna tiah cun dawtnak in a uk hna i cu ukmi vialte cu Pathian dawtnak le Pathian uknak tang chungah cun an um i a sunparnak an hmuh i a lianngannak an hmuh i thangṭhat tlak Pathian a sinak kha an mit nih a hmuh caah Ana in by force in ti hramnak in hong ka thangṭhat u ti a hau loin a thiang a thiang a thiang a kan sertu Pathian cu a thiang tiah an thangṭhat i cucu dawtnak ram kan timi cu a si i zei ruangah amah Pathian kha dawtnak a si caah dawtnak in a uk hna. Sihmanhsehlaw cu Pathian thangṭhat dingah ser vemi thangṭhatmi vialte thangṭhattu vialte lakah dawh bik cungnung bik a ser vemi Lucifer nih cu Pathian uknak tang chung i um cu a duh ti lo ve. Pathian nih Fapa Jesuh Khrih dawhnak in a thawp ve caah amah lei ai dawhnak kha ai hmuh tikah thangṭhattu Pathian an thangṭhatmi hna Pathian Pa Fa Thiang Thlarau kan timi chungah Fapa Jesuh Khrih nih a neihmi dawhnak deirel arfi simi nih a neihmi dawhnak kha cu dawhnak bantuk cu Pathian nih Lucifer sin a sernak ah dawhnak an a thomh ve caah kan thangṭhatmi hna lak i an neihmi dawhnak kha keimah nih ka neih ve ko caah keimah hi thangṭhattu si loin thangṭhatmi ka si awk a si tiah thangṭhattu ding i sermi nih khan thangṭhattu si a huam ti lo hi. Thangṭhatmi si a duh ve caah van ah khin Pathian lawnglawng kan thangṭhat hi a dik lo. Keimah zong thangṭhat tlak ka si ve tiah a ti i amah le amah kha Pathian ah ai ser caah Pathian caah dawnkhamtu a si i dawtnak tein keimah lo cu Pathian dang nan bia lai lo, Pathian ah nan i ser lai lo timi nawlbia cu a buar i cu le cangka te cun dawtnak in a khatmi Pathian nih rel cawk lo vancungmi hna kha zeitik hmanh ah by force in ana in ti hramnak in Pathian nih a uk bal hna lo i dawtnak tein a uk hna caah anmah le duh thim khawhnak te kha zalong tein thim khawhnak a pek hna. Amak ngaimi cu Lucifer misual hmanh nih hin ṭanhtu le leiṭang a nei ve cu. Tampi chim a hau lo i vulei cung ram uktu ṭhalo tampi an um nain cu mi hna nih an ti khawhmi an leiṭang kha tampi an um ve ko. Atu Kawlram zongah kan huat ngaimi pa hi leiṭang tampi a nei ve i thih ngam a dirkamh tu um ve ko cu. Cu bantukin Lucifer kha a Pathian lawng biak si loin Lucifer kan biak ve zongah ṭha ko tiah a ruat ve mi vancungmi rel cawk lo lakah cheu thum cheu khat nih a hnu cu an zulh ve caah Pathian uknak chungah cun an i tlum ti lo i van le vulei karlak ah Pathian nih a van thlak tikah a van thlak hna tikah hika hin Pathian uknak a um, hika hin Van le vulei karlak ah Paul nih kan nih nih kan dohmi cu van le vulei karlak ah uknak a neimi sual rianṭuannak a ti bantuk khan hika hin Pathian pennak Pathian uknak hika hin sual uknak sual pennak a um i pennak pahnih um cang. Cu ahcun Pathian nih vulei ser hlan in a rak i timh cangmi cu minung ka ser lai i vancung pennak vancung uknak hi vanlawng ah si loin vulei ah hin a karh khawhnak hnga ding ca tiah Pathian nih Eden dum ka ser lai i Eden dum ah cun sermi thil vialte nikhatnak in ninganak tiang nih an langhter khawh lomi ka muisam, an langhter khawh lomi ziaza, an langhter khawh lomi vancung uknak dawtnak in uknak zia cu vancung lawng ah si loin vulei ah hin Eden dum ah ka karhter lai i mah cu a uktu ding ahcun kanmah muisam keng in minung kan ser lai i cucu uknak nawl kan pek ve hna lai tiah Pathian nih minung a ser hlan ah hin Pathian nih tinhmi a nei. A ngaingai te tiah cun ser kan timi hi sertu nih hin thil kan ser hlan ah hin a ser dan ding idea um cia dih. Atu kan i hrukmi angki hi angki a si hlan ah a sertu ding nih cutin cutin kan tuah lai cutin a chuak te lai tiah idea a neih cia. Ṭhutden siseh, motor siseh, vanlawng tiang siseh, sermi paohpaoh hi kan ser i a muisampi a hong cuan hlan ah khin a sertu pa, a tuaptu pa lungthin ah khin idea um cia ti te kha van theihter ta ka duhmi si. Cucaah cun Pathian nih vulei ser hlan in, minung a ser hlan in, Eden dum a ser hlan in, a ser tikah minung a kan ser tikah Eden dum a ser tikah zeidah ai tinh, zeidah a idea si tiah cun vancung uknak, vancung pennak kan timi vialte kha vulei bak ah karter i cu a kartertu dingah cun minung ka ser hna lai i cucu uknak ka pek hna lai tiah Pathian nih vulei le minung a ser hlan a rak i timh cangmi si. Sihmanhsehlaw van tenh ta ka duhmi te cu minung hi duhthimnak zalong tein duhthimnak kan pek hna ahcun vancungmi rel cawk lo zong duhthimnak a pek hna le cu vancungmi lakah cheu thum cheu khat nih Satan nawl cu an zulh i an duhthimnak an hman sual caah Pathian he an i ṭhen. Asiahcun minung kan ser i vancung uknak cu vawlei ah karh dingin minung kan pek tikah hin minung hi duhthim khawhnak nei in kan ser lai maw? Duhthimnak a nei lai maw ti cu sertu Pathian nih khin ṭha tein a ruah cia dihmi a si. Pa siseh, Fapa siseh, Thiang Thlarau siseh, an dihlak tein lungtling tein khuakhang dih cia cikcek tein an sermi si minung le Eden dum hi. Asiahcun minung cu duhthimnak nei in kan ser ahcun vancungmi hna an duhthimnak an hman sual i Satan hnu an zulh bantukin minung hi duhthim khawhnak an neih ahcun ni nikhat ah Pathian duh lomi i thim in sual tuah sual hna sehlaw teh tiah biahalnak um. Cu ahcun zeidah um tiah cun asiahcun Pathian cu dawtnak Pathian a si i a sermi hna cungah zeitluk in dah dawtnak a neih ti kha a langhternak ding caah minung cu kan ser hna lai i Eden dum ah nawlngeihnak kan pek hna lai i duhthimnak kan pek hna lai i ni nikhat ah minung sual i an tluk ahcun zeitluk in dah sertu pa Pathian nih khin a kan dawt i Pa Pathian cu zeitluk in dah a dingmi le a felmi Pathian a si ti langhternak ah Fapa Jesuh Khrih cu an caah a thi te lai i sual man thihnak chungin Fapa Jesuh nih khamh te ding khi minung an sual ahcun Fapa Jesuh in khamh te ding khi Pathian nih vawlei ser hlan ai tinhmi a si. Cu Jesuh Khrih thisen cu a sualmi hna zungzal sual ngaihthiamnak caah Pathian nih vawlei ser hlan a rak timhtuah ciami a si ti kha tlawmpal te van langhter ta ka duh. Zan ah kan kan van peh te lai hi. Zeitindah tawi tein tahchunhnak ka chim khawh tawn tiah cun biahalnak um tawn i Siapa minung nih hin Pathian nih hin minung he kan ser ah hin an sual te lai ti thei hnga lo maw zei ruang dah kan ser hei ti bantuk biahal um tawn caah tawi tein caan um lo caah ti hin ka van leh tawn i atu ah hin nupi kan nei pa nih nupi a ṭhit i chungkhar an van dirh Chungkhar kan van dirh bakin puai an tuah i ṭhit um ni zongah thlacamtu hna nih zeidah an halpiak cem ve hna tiah cun anmah pahnih lawng nuam tein um hna seh ti si bal lo. Fanu fapa fanu fapa ṭha ṭha pe hna law tiah thla campiak piak tawn hna. Zeicah chungkhar timi ahcun nupi a um pasal um fale a um. Le ka van chim duhmi cu khi nupi pasal kan van i neih tikah khin minung man nih hin fa kan hrin lai i fanu kan hrin lai i fapa kan hrin lai i cu fanu fapa hna nih cun kan chimmi vialte hi an ngaih dih te lai tiah aho hmanh in ruahchan lo. Kan theih ding ahcun a si ahcun ziah kan chim an ngai te lai lo ti cu kan thei ko cu te ziah kan hrin ne hna. Zei ruang ah dah kan chim cu a dihlak in an ngai dih lai lo ti cu fian bak si ko. Asinain zei ruang ah dah kan hrin hna? Kanmah chung chuak in kan hrin hna tikah chim an ngaih lo caan paoh ah cawnpiak le chim an ngaih lo caan paoh ah kanmah nih an cungah kan dawtnak hna langhter ding cu nu le pa nih kan rian ah kan i ruah ve ko. Fa ka nei lai, fanu ka nei lai, fapa ka nei lai i ka chimh vialte hi a ngai viar lai i lungfah ter loin ka chan chung tiah um lai tiah aho man in ruahchan lo. Cu bantuk fa ṭha zong homan nih zong kan nei kho fawn lo. Amah belte nu le pa nih fale kan dawtnak cu kan chungchuak an si i kan hrinmi fa hna nih chim an ngaih lo hmanh ah an ngaih lo caan ah dawtnak in kan chimhhrin hna, dawtnak in kan cawnpiak hna, kan dawtnak kan langhter bantuk khin Pathian nih minung a ser zongah ni nikhat ah an duh thimnak hmang sual in sual i an tluk sual a si zongah Fapa Jesuh Khrih in zeitluk in dah ka dawt hna ti langhternak ah anmah khamhtu dingah Fapa ka pek te hna lai ti cu vawlei ser hlan in Pathian lungthli tum a si ti kha van chim ṭhan ta ka duh. Hmm. Evi le Adam a ser hna i Eden dum ah Pathian nih chiah hna. Cu Eden dum le vancung cu ai tlai tiah ka ti tawn i. Cucaah Eden dum le vancung kha ai tlaih caah Eden dum minung sual an tuah hlan i Eden dum i minung sual i an tluk hlan ah khan zei uknak dah Eden dum ah um tiah cun vancung uknak cu Eden dum ah khan a tling i Bawipa thlacamnak kan cam tawnmi vancung ah na duhnak a tlin bangin vulei cungah hin tling ve seh timi te kha Eden dum ah khan Pathian kha ṭih tuah tiah hau lo. An chungah thlarau in a um i zanlei ni nem ah a len na i Eden dum le vancung kha ai tlaih caah sual pakhat hmanh a um rih lo i Pathian nih vulei a serchan le minung a serchan hi fiang tein hngalh na duh ahcun khoika khi thlah a si ti ahcun Genesis dal khat dal hnih minung sual i a tluk hlan bak khi Pathian nih vulei le minung a serchan tlam a rak tlinnak si. Asiahcun uktu pathum um cang. Uknak pathum. Khoika ah van ah Pathian uknak, van le vulei karlak ah Satan uknak, Eden dum ah Adam uknak. Cucaah Pathian nih Adam kha zei a ti? Kha Adam, sermi thil vialte cungah nawlneihnak kan pek ti. Hi te he biapi ngai. Sermi thil vialte cungah nawlneihnak kan pek. Asiahcun Lucifer zong cu Pathian sermi rak si cu. Satan zong cu Pathian sermi rak si cu. Nihin ni ah thihnak kan timi Satan khi Pathian sermi si cu. Cucaah Pathian nih Adam kha sermi thil vialte cungah uk khawhnak nawlneihnak kan pek a ti. Cucaah cun A chim duhmi cu nangmah kan ser hlan ah van ah ka nawl a rak buartu Lucifer a um cang. A min ah thihnak a si. Ni nikhat cu nan sinah a ra te lai. Nan hngalh khawhnak hnga tiah a hmelchunhnak in Eden dum ah thingkung a chiahpiak. Eden dum dum laifang ah thingkung pahnih a um. Zei? Nunnak thingkung le thihnak thingkung. Nunnak thingkung cu Jesuh a si. Thihnak thingkung cu Satan a si. Kha a chiahpiak i na ei lai lo tiah dawtnak in nawlbia pek. Pathian nih minung nawlbia rak kan peknak hi dawtnak in si cu. Cu ka van chim te dingmi si. Tlamtlin ter ding ka ra timi ah khan. Zei ruangah dawt dawtnak in na ei lai lo ti nawlbia cu a pek. Thi hna hlah seh ti a duh caah sual tuah hna hlah seh ti a duh caah pek hi. Sihmanhsehlaw ana in by force in kan uk lo i uknak vialte nangmah cu a kan pek caah hi kan chim. Ka nawlbia hi na zulh i na ei lo ahcun sermi thil vialte cungah nawl na nei i thihnak zong hi na kut tangah a um ti khi a chim duhmi si. Thihnak cu zei? Satan cu si. Hitin ka chim tawn. Thihnak hi ṭih a nung ngai. Thonginn hi ṭih a nung ngai. Sihmanhsehlaw thonginn ah cun ahodah um tawn? Cozah nih a pekmi nawlbia a buartu misual kha thong an thla tawn. A si ahcun thonginn cu ṭihnung maw nung e? Asinain atu hi thong ka ṭih maw ṭih hlah? Zei ruangah dah thonginn cu a har tuk? Thonginn cu ṭih a nung tuk ko nain zei ruangah dah thonginn cu atu ah hin ka ṭih lo tiah cun thonginn nih a ka uk lo. Thonginn nih a ka uk lo ti sullam cu sual ka tuah lo caah thonginn nawlneihnak chungah ka va um lo i thong leng ah ka um caah thong cu ka nawlneihnak tangah ummi si. Cu thong nih cun zeihmanh hna a ka hnawh lo tu ah hin. Cu bantukin Pathian nih Adam kha ka nawl na zulh i hi thei hi na ei lo ahcun aw thihnak a simi zong nih khin hna hnawh lai lo i na kut tangah um lai i zeizong vialte nawlneihnak hi dawh kan pek cu tiah Pathian Adam sin rak chimmi si. Sihmanhsehlaw mifir cu fir duh le hrawh duh le thah duh a ra ti bantukin vancung i dohnak ah Lucifer a sung i vawlei ah thlak si. Lucifer nih vancung pennak kha vawlei ah karhter Pathian nih a timh ti a theih bak i cu uknak nawl a pekmi Adam le Evi a ser hna ti a theih bakin van i dohnak ah ka sung. Vawlei ah amah muisam keng in minung a ser hna. Lucifer nih a theihmi cu Pathian hi ka doh ṭhan lai. Zei in a sermi minung hmangin vancung ah a ummi a pennak vawlei ah karhter a timhmi hi ka hrawh lai. Cucaah cun Pathian lung ka fahter khawh cemnak ding cu amah muisam keng in sermi minung ka hrawh khawh hna ahcun Pathian timhmi, Pathian idea, Pathian planning vialte khi a rawk dih lai tiah hngalh i sihmanhsehlaw kan hngalh peng dingmi cu Satan hi thlarau si. Pathian zong hi thlarau a si. Cucaah thlarau a simi nih khan thlarau he taksa he a neimi minung kha direct in a hrawh khawh lo caah cucaah zeidah a tuah tiah cun kha direct in a hrawh khawh lo caah thlarau a simi Satan nih khan rul taksa ai lak i taksa a ai lak i rul chungah a lut i rul taksa a lak bakin taksa a neih ve cang caah taksa a neimi minung kha a chawnhbiak khawh cang hna i taksa a neimi minung kha hrawh a timh cang hna i mah cu bak cun Evi a va hlen tikah Evi nih thei a van ei bakin kha an a pasal Adam a pek ve i Adam nih thei a van ei bak in vancung pennak Eden dum ah a chiahmi le Adam sinah nawlneihnak a chiahmi vialte kha thei an ei ni in Pathian thlarau le minung thlarau ai ṭhen i Adam sinah ummi nawlneih khawhnak sermi thil vialte uk khawhnak kha Adam hmasa nih a thlau i Sual man cu thihnak a si i sualtu nih khan anmah a uk tikah atu ka chim bantukin cozah nawlbia ka buar lo i sual ka tuah lo ahcun thonginn cu ka cungah nawl neitu a si lo. Sihmanhsehlaw nawlbia ka van buar bakin cozah nih an ka tlaih i thonginn chungah an ka khum ahcun thong nawl neihnak tangah ka um caah keimah ten ka chuak kho ti lo. Cucaah minung cu sual ah an tlu i sihmanhsehlaw ka duh ngaimi cu cu tikah Eden dum i Adam sin i rak pekmi uknak kha a dih. A rawk. Sihmanhsehlaw Pathian nih bia a van ceih hna tikah dawtnak in bia a van ceih hna tikah Pathian nih sual man cu thihnak a si a titu Pathian nih cun sual man thihnak cu a dik ko, a hmaan ko, sual man thihnak timi kha thihnak bak in a donghter lo ahcun Pathian cu milih chim Pathian, a biakam ning in a zul lotu, mah nih nawlbia ser in mah nih a buartu a can lai caah midik, mifel, mithianghlim a sinak langhter dingin na ei ahcun na thi lai timi cu bia a van ceih tikah ka duh ngaimi cu Evi le Adam sin i chim i ka chim ti lai lo i Evi a hlengtu Satan sinah khan ti hin a ti. Satan van ah ka nawl na buar i vawlei ah kan thlak van le vawlei karlak ah uknak kan pek ve sihmanhsehlaw cu zongah cun ṭha tein na um duh lo i vancung pennak vancung uknak vawlei ah karter ka timhmi kai tinhmi vialte cu minung hmangin tlamtlinter ka timhmi cu nang nih rul taksa lak in na hrawh ti. Hihi rak ngai. Atu kan i dohnak hi a dong lai lo ti. Cucaah nang nih rul taksa nai lak i kai tinhmi vialte na hrawh bantuk te hin a ti. A tik cu caan a hung phak tikah cun thlarau a simi Pathian keimah hi nang nih rul taksa nai lak bantuk tein taksa ka hong nei ve te lai i na hlenmi nu chungin ka chuak lai nu ka hlen khawh tiah maw i lunghmuih lai ci nu ka hlen khawh tiah maw na diriam lai ci na hlenmi nu chung hin rul taksa nai lak tluk te hin taksa in ka hong chuak ve te lai i kan i doh ṭhan lai i nang nih a kedil na cuk lai i nu tefa a simi nih cun na lu hi an rial lai tiah Pathian nih bia rak kam. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah Jesuh Khrih pek kan si lainak kong le Adam i uknak kan thlau cangmi vancung uknak kan thlaumi vialte hi pek ṭhan kan si te lainak ding kong hi Moses nih a chim hlan ah Profet nih an chim hlan ah a chim hmasa bik tu hi kan Pathian a si ti kha. Atu December thla hi Pathian nih mah cucu a rak chimmi vialte kha a ne hnu ah profet hna van chimter hna, Moses te hna ṭialter hna, a thlam in an rak tuahmi kha a tlin caan a si. A sunglawi taktak. Kha mah cu bak cun Ze ka chim lengmang i Adam uknak a rawk cang. Asiahcun Pathian nih minung cu sual in an kha dih cang caah Genesis dal khat in dal hra tiang ah hin vulei cungah hin miphun pakhat lawnglawng kan um i holh phun pakhat lawng an hmang. Asiahcun Pathian nih Satan sinah rul taksa nai lak i minung na hlen bantuk te hin kei zong taksa ka hong la ve te lai i minung ah kai cang ve te lai na ṭhawnnak vialte hi ka hrawh dih te lai ti a chimmi kha miphun pakhat lawng kan si rih ca zei miphun nih dah Jesuh cu an hrin te lai i Pathian lungthli tum tlinnak Jesuh cu zei miphun hrinsor in dah a chuah te lai ti kha zei piahtana problem um rih lo. Genesis dal khat in dal hra tiang ah zei ruang miphun pakhat lawng pei kan si cu. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah vancung in Lucifer cu thlak a si? Pathian bantuk si duhnak a neih caah. Zei ruangah dah Evi nih thei a ei? Pathian bantuk si a duh ṭhan caah rul lungput a nei. Zei ruangah dah Babel innsang an sak? Minung nih Pathian bantuk si an duh ṭhan caah Babel innsang an sak bakin Pathian nih an holh phun a danter viar hna i miphun tampi ah an i chuah cang caah Genesis dal 11 ah Babel innsang an dolh bak in Babel innsang an sak bak in Pathian nih holh phun tampi ah a ṭhek hna i cu holh phun tampi chung cun kha Adam te chan lio i bia rak kam cangmi nu tefa timi vawlei Messiah vawlei khamhtu rul lu a rialtu ding Adam hmasa i an thlau ciami vialte pe ṭhantu ding le vancung uknak cu vawlei ah phanhter ṭhan dingin Pathian nih a rak thimmi Messiah cu miphun pakhat nih an hrin a herh cang caah Genesis dal hlei khat i miphun tampi an i ṭhek bakin Genesis dal 12 bak ah Pathian nih Abraham a colh. Zei dirh dingin vancung uknak kha vulei ah dirh ṭhan dingin kha asiahcun ram uknak pennak kan timi cu zeidah hau tiah cun ka chim kha uktu ukmi uknak phung. Cucaah vancung pennak le vancung uknak le Pathian nih ai tinhmi kha Adam hmangin tlamtlinter a timh, Satan nih a hrawh. Pathian nih Abraham hmangin tlamtlinter a timh ṭhan. Abraham bak cu Pathian nih zeidah kamh cang kha ram a kamh cu. Ram pakhat si ding cun uktu, ukmi, uknak phung herh ka ti kha mu. Cucaah cun fapa kan pek lai a ti. Tefa tampi kan pek lai, ram kan pek lai kha. Na min kan thanter lai, thluachuah kan pek lai a ti. Mah cucu Adam sinah Pathian nih vancung pennak kha vawlei ah langhter dingin ahodah a thim? Adam. Sihmanhsehlaw sual ruangah a rawk. Pathian nih ahodah a thim ṭhan? Abraham. Zei ruangah? Miphun tampi lakah hin amah Abraham te tefa paohpaoh cu Pathian miphun si i Pathian tinhmi vawlei cungah vancung pennak a langhtertu ding miphun, vancung pennak vawlei ah a kartertu ding miphun, a nungmi Pathian kha a hngal lomi miphun dang hna sinah a muisam a langhtertu ding le Pathian nih anmah hmangin vulei ser hlan i ai tinhmi a planning vialte cu Abraham tefa hna hmangin Pathian nih langhter a timh ṭhan. Cucaah Pathian thimmi le biakammi an si hmelchunhnak ah lenglei in an chuah bakin niriat ni ah cuarpar a tanter hna. Abraham cu zeidah a kam? Ram, fa, kha. Mah cu bak cun sihmanhsehlaw ti Abraham sinah na tefa hna cu ti ram kan kamhmi hna an neih hlan ah miphun dang hna sinah kum 400 sal an tang lai i cu kum 400 sal an tan hnu ah keimah nih khamhtu hruaitu kan pek hna lai i kan khamh hna lai i ram kan kamhmi ahcun kan kalter hna lai i kha Pathian thleidanmi miphun nan si lai tiah bia kamh bantukin Israel mi hna Egypt ram ah kum 400 sal an tan bak in Pathian nih a biakammi caan a tlin bak in hruaitu Moses a pek colh hna. Hruaitu Moses a pek hna i kan theih. Khuaruahhar tampi ṭhiangṭhunh hman in a langhter. Cu hnu ah sal an tannak hmun in Moses cu Israel mi hna nih nangmah hi aho nih dah kan uktu si dingah an thim tiah an rak duh lo i an hnonmi pa si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a sinah ai phuangmi burbuk lakin Moses cu Israel mi nih an cohlan lo bu in sal an tannak hmun in khamtu le hruaitu ah Pathian nih a thim a ti. Cucu Moses cu aho hmuhsaknak ti ahcun Jesuh nih mi fapa ka rat chan hi Moses cawnpiaknak nawlbia hrawh dingah ka ra lo, a chimmi tlamtlintertu dingah ti si le Moses cu a thlam a si le a tak cu Jesuh a tling lai. Cucu Stephen nih thawngṭha a chimnak ah lamkaltu dal sarih 35 a chim i Pathian nih kan pupa hna kha bia rak kamh bantuk tein Moses nih keimah nak i a lianngan deuhmi Pathian nih nanmah Judah mi hna sinin siang profet thar an pek hna lai tiah Moses bak nih Jesuh kong cu rak chim. Sihmanhsehlaw nan zum lo le vai le van an tah tiah chim bak kha. Asiahcun zeidah ni khahnak? Moses cu miphun hna nih an hlawt. Kan siangpahrang na si lo, kan uktu na si lo tiah an hlawtmi sinain Pathian thlarau nih a thim caah an hlawt buin kum 400 sal an tannak in khamhtu si. Cu bantukin Pathian nih ai tinhmi tikcu caan a phak tikah Moses nih a rak chimmi keimah nak a ngan deuhmi an pek hna lai timi Jesuh cu a hong phan i Malakhi le Mathai karlak ah kum 400 a rau ve. Atu ka chim te lai prophet chan a dih bakin. Egypt kum 400 sal an tan hnu ah Moses a ra. Malakhi in Mathai karlak ah kum 400 sal an tan hnu ah Jesuh a ra. Moses cu Judah mi hna nih an hnonmi si. Jesuh zong Judah mi hna nih an cohlang an hnonmi si. Kan siangpahrang na si lo. Caesar lawng kan siangpahrang. Na nu kan thei, na pa kan thei. Pathian nih kan kammi Messiah na si lo tiah an hnon bu in mi vialte khamhtu ah Pathian nih thim ko. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun Moses nih kum 400 a hruai. Kum 400 sal an tannak chungin a chuahpi hna tikah Pathian nih Abraham sinah bia kamh bantuk tein Kanaan ram cu an panh cang. Kha Kanaan ram an panh cang. Mah cu Kanaan ram an va luh tikah zeidah an si cang lai? Miphun pakhat an si ve cang lai. Ram an neih ve cang lai caah uktu, ukmi, uknak phung an herh caah cu ram tiam Kanaan an va phak hlan kum 40 kha Moses nih a hruai hna i cu kum 40 Kanaan ram an luh hlan ah khan Kanaan ram i an va luh tikah an i uknak ding phung, an i uknak ding nawlbia kha kum 40 an kal lio ah Sinai tlang ah Pathian a pek hna. Zei ruangah dah cu nawlbia cu a pek hna? Pathian duhmi an theih khawh nakhnga, Pathian duh lomi an theih khawh nakhnga, Pathian duhmi an tuah khawh nakhnga, Pathian duh lomi an hrial khawh nakhnga, Sinai tlang ah nawlbia cu a pek hna i Kanaan ram an luh lai te le bang ahcun Moses sinah siseh, Joshua sinah siseh, ma ma khaih bak in cu nawlbia cu khaih hna. Hi nawlbia hi aw, nannih miphun cu thim hlei cemi nan si caah khika nan va phak tikah nan zulh lai i mah cu nan zulhnak thawng cun Kanaan ram, Israel ram, Jerusalem ah cun vancung pennak thlam hi a leng lai cu. Cuti nan tuah cun fanu fapa ṭha nan hring lai i nan thlaici a karh lai i ramdang mi hna nih na rian an ṭuan lai tiah thluachuah za zat rel cawk lo kamh hna. Asiahcun a tawn ka chim lai. Cu Kanaan ram an va lut bak le Kanaan ram an luh hlan i Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy timi cauk panga nih khan zei kong dah an chim? Jesuh kong lawngte. Kum 40 chung bak ma na pek hna, cawm hna. Jesuh Khrih a ra le Moses nak in a ngan deuhmi Jesuh Khrih a ra le nunnak changreu ka si tiang hngalh khawhnak hnga ding caah chang a karhter le khim cikcek te an ei le an ei khawh in Jesuh an va kawl le Jesuh nih nihin in nan van ka kawl hi vancung in ka van kenmi taktak kha nan cohlan ca le nan ka zumh caah si lo changreu ka karhtermi khim tur in nan ei caah changreu duh nan ka kawl ti. Judah mi hna nih an ti ve mi cu e voi khat te na kan dang le na kan chal ti an ti. Nang nih cun voi khat te changreu na karhter le cutin bia na chim ti. Kan pu Moses nih cun aw kum 40 chung dawh minung thong nga si lo thong sarih si lo minung ting sawm a simi kha kum 40 chung pei Moses nih cun mana na kan cawm cu nang voi khat te mi pek cu maw an ti. Jesuh nih zeiti? Aw, a si maw? Ramcar ah kum 40 chung nan pupa hna nih changreu an ei le an thi ti ti. Sihmanhsehlaw keimah nih ka pekmi changreu a eimi cu zungzal an nung lai. Zei ruangah? A ngaingai ti ahcun te ngai u ti Moses kha ramcar ah changreu a rak in petu hna taktak a si lo. Changreu an petu hna taktak cu ka pa kha a si i cu changreu cu a thlam a si i keimah hi vancung in a rami nunnak changreu cu ka si. Keimah keimi cu zungzal nunnak an nei lai i an thi ti lai lo. Zei ruangah cu mana cu a thlam a si i Jesuh cu a tak a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah Jesuh nih vawlei ka rat chan cu ti Moses te hna nih a thlam in an rak langhtermi kha a takin tlamtlinter ding a pei si cu. Johan dal nganak chung le bak cun zei ti Moses kha rak zum taktak u law keimah zong nan ka zumh lai. Dal thum dal nga tiang ṭha tein a ṭial. Zei ruangah Moses nih keimah kong a chim ti? Rul cuk ma tuarmi hna damnak an hmuh khawh nakhnga ding caah darul a tarmi cu a thlam a si le a takin tlamtlintertu dingah keimah ka ra ti. Cucaah cun atu hi mi fapa hi tar ka si lai. Cu vialte a thlam i tuahmi cu pei tlinter dingah ka rat cu. Cucaah a pa hmaiah taza kan cuai lai tiah ruat hlah u ti. Biaceihnak ah hin keimah hi sual an phawtu hna ka si lai lo hi. Sual an phawtu ding cu nan i bochan tukmi Moses kha si ti. Zei ruangah Moses nih keimah kong a chim le a ka zumh le nannih nih Moses nan zumh le Moses nih a chim cemmi keimah nan ka zumh hoi lo caah Moses nih tazan cuai te hna lai. A mak bak hi. Cu tikah Israel ram ah an va um i ram an um cang caah ka chim ram an nei cang caah zeidah hau uknak nawl uktu ukmi uknak nawlbia cucaah Pathian nih tin ka kal colh lai i De Abraham sinah bia kamh bantukin na techin fa in siangpahrang an chuak lai tiah ti le pennak uknak kan timi paoh cu siangpahrang ai pehtlaih caah siangpahrang an chuak lai a ti le David Pathian nih siangpahrang a thim i chiti a thuh i David cu Israel mi hna nih siangpahrang 40 an neihmi hna chungah an i duh bikmi an i uan bikmi David nih kum 40 a ukmi hna ah khan David nih kum 40 uk hna chan kha golden ring tiah an ti. Sui uknak tiah an ti. Zei ruangah David nih uk hna lio ah ral an tei bik. David nih uk hna lio ah thlarau lei ah Pathian ah an i lawm bik. David nih uk hna lio ah Israel ram a dai bik. David nih uk hna lio ah Israel miphun an i nuam bik. A fapa Solomon nih uk hna le Solomon cu a rum ciammam le ngunkhuai tam tuk a lak hna le Solomon chan ah khan Solomon ai nuam tuk nan Israel mi an ṭap hram tuk cang kha. Le cucaah cun zei ruangah dah David cu a thim? Abraham sinah na tefa in siangpahrang an chuak lai ti le a chim duh taktakmi cu Abraham tefa in Jesuh a chuah hlan ah Jesuh hmuhsaktu ding David a pek hmasa mi hna a si. Cucaah Judah siangpahrang thar tiah profet an chim lai i ahodah an tahchunh ve cang lai? Cu Judah siangpahrang thar cu David chung chuak a si lai i amah David chan bantuk in a ram a dai lai i David uknak nakin a ṭha deuh lai tiah profet hna nih an chim. Cu profet hna chimchung bia cu tlamtlinter awk ka ra tiah a ti le hmelchunhnak tampi profet sin a pek hna. Hmelchunhnak kong ka chim man rih lai lo i. Tu hi December kan hong phan cang i atu Christmas kan hmang lai a dih lai. January thla khi calendar ka van zoh i a mak ngaimi cu January thla ah khin lahkuai voi hnih um. Lahpi voi khat um. A mak taktak mi si. January ni khat 31 mah khi thlakhat chung bak ah khin thlakhat chungah lahkuai voi khat lahpi voi khat um tawn mi kha 2012 January ah khin lak thlakhat chung bak ah lahkuai voi hnih um i lahpi voi khat te um. Le cucu mi cheu mi thiam mi hna nih atu ah hin an tuak an tuak i hi hi harsatnak ding hmuhsaknak a si ko la an ti. A cu bang hna cun ti men la a si lo. Cu bantuk thlakhat chung i lakuai voi hnih lapi voi khat ummi hi kum hra dan chim hlah, kum 20 dan chim hlah, kum 10 dan ah kawl hau tawn mi sin ti. Cu zong cu vulei hi a har chin lengmang lai ti hmelchunhnak zong a si kho men an ti. Le ka chim duhmi tu zeidah si tiah cun hmelchunhnak tete kha Pathian nih a langhter tawn ti ka chim duhmi si. Cucaah David nih a ukmi hna daihnak pennak mah cucu Solomon chan ah a rawk dih. Solomon chan ah a rawk dih tikah Israel mi hna cu Pathian nawlbia an ngaih lo caah khan sal ah Babylon ah an hruai ko hna. Cucaah thla an cam. Adam sinah pekmi uknak a rawk. Abraham sinah kamhmi a takin a phan, Israel ram an phan. David sinah uknak a pek ṭhan, a rawk. Solomon chan ah. Zeiruangah nawlbia an buar ruangah. Mah cu bek cun Babylon sal an tannak in prophet chan ka phan lai. Babylon sal an van tan tikah Daniel thla cam cang. Daniel thla cam i Daniel nih zeitindah thla cam? Maw Pathian, Israel mi na Pathian, kan pupa chan tein bia na kan kamh le ti. Profet Jeremiah te hna nih Bawipa nawlbia kha nan ngaih lo ahcun miphun dang hna nih sal ah an in tlaih hna lai tiah an ti le asinain na nawlbia cu kan zul lo le cucaah na Sabbath zong zei ah kan rual lo kan rel lo le cucaah na nawlbia kha kan buar cang caah profet Jeremiah nih a chim bantuk tein sal ah kan tang cang hi ta tiah Daniel thla cam. Asinain Daniel thlacamnak ka duh tuk mi zei ti? Sihmanhsehlaw Jehovah Pathian ti ka mi hna nih an sualnak kha an i ngaihchih i Jerusalem ah thla an cam ahcun kei nih an thlacamnak ka ngaih hna lai i ka khamh ṭhan hna lai tiah bia na kan kamh bantuk in Jerusalem biakinn pi zong a rawk cang nain sal ka tannak hmun hin thlalang awng ka on i Na mit na chiahnak Jerusalem pi cu ka van zoh ti. Ka thlacamnak hi ka theihpiak law ka let tuah ti. Na mi Israel mi hna nih zeitiang dah sal kan tan lai i zeitiang dah harnak kan ton lai i zeitik caan ah khin dah bia na rak kan kamhmi Abraham tefa David hrinsor Judah siangpahrang pennak thar uknak thar a kan petu ding cu a chuah lai tiah Daniel thla a cam. Pathian nih Daniel cu a hmuhter. Amah Daniel zong nih a hmuh. Nebuchadnezzar siangpahrang zong nih mang in a hmuh le kan pe the lai tin ka van chim ta lai i Nebuchadnezzar mang sullam zong ah Daniel nih a chim. Milempi na hmuhmi cu hihi a si a ti kha a lu in a liang in a tai in a ke tiang a chim i hihi Pathian nih siangpahrang pa zeiti a ra lai dingmi pennak a ra lai dingmi uknak Pathian nih aan hmuhter chung bia a si. A lupi sui in na hmuhmi cu nangmah hi na si i Babylon siangpahrang na lianngan tuk ko e na sunpar tuk ko e Judah mi hna zong na tei hi sal ah na kan tlaih ko ve sihmanhsehlaw minung pennak cu a hmun zungzal lai lo caah aw ti a sining te bang a leh piak hi na pennak hi a rawk lai ti na pennak hi a dih lai i kha cucaah Babylon pennak a van dih bak tikah Babylon uknak Babylon pennak chungah Judah mi hna sal an tang na pennak a van dih bakin zeidah a ra ṭhan tiah cun Medu Persian ṭhang ciammam i pennak pahnihnak ah Medu Persian ṭhang ciammam i vulei dihlak an uk ṭhan ko. Mah cu hnu zong ah cun Greek pennak Greek pennak a hung chuak ṭhan ciammam i mah cu hnu ah vulei pennak minung ram pakhat nih nawl nei in vulei dihlak uk khawhnak pennak cu Greek sinin Rom nih a lak i. Rom pennak a van dih bakin Daniel nih a hmuhmi cu Babylon, Medo Persia kha Greek Rom pennak a chuah bakin minung nih sermi a si lomi lungpi cu tlang in a hong ril i cu vialte cu par dih cikcek in a nenh bantukin Rom nangmah chan hin chan li hnu pennak pali hnu ah cun minung pennak si ti lomi Pathian pennak a ra cang lai. Rom pennak cu a van hrawh lai a ti i mah cu bak cun Profet hna nih zeidah an chim cang? Vancung pennak Pathian nih vawlei ah a dirh dingmi Adam hmasa i kan thlau ciami vialte kha pe kan si ṭhan lai nak ding kong Isaiah nih nungak thiang nih nau a pawi lai ti vialte an chimmi vialte kha tlamtlinter awkah Jesuh nih ka ra a ti caah Moses nawlbia cawnpiakmi hrawk ka ra lo, profet hna nih an chimmi tlamtlinter awk ka ra ti le amah Pathian bak nih Adam chan ah rulpi sinah Satan sinah nang nih rul taksa nai lak bantukin nu taksa kai lak ve lai i na lu kan rial te lai i na pennak ka hrawh cang lai ti caah a hlan i pennak vialte hrawktu dingin Pathian nih ai tinhmi caan a phan i nungak thiang chung na chuak ko. Cucaah ka duh tukmi cu Jesuh nih zei ti a cawnpiak hna i nan hmuhmi hi aw ti profet tampi le siangpahrang tampi hna nih hmuh an rak duh tuk nain an hmuh khawh lomi dakaw nan hmuh cu. Zei ruangah Isaiah te hna nih a chuahnak ding kong an chim, Daniel te hna nih an chim, Moses te hna nih an chim, a thlam in an rak tuah, kum thong tam tuk an rak chim i an chimmi pa hmu manh lo in an thi. Pathian nih tikcu caan a tlin bakin a van pek i Mary chungah chuah bak i Jesuh nih zei ti nan hmuhmi hi minung tam tuk nih an hmuh duh i profet tam tuk nih hmuh an duh i siangpahrang tam tuk nih hmuh an duh i sihmanhsehlaw hmu manh lo nan thi e nannih nih nan ka hmuh hi nan mit hi mit van ṭha si ti. Asinain Jesuh a hmutu paoh mi van ṭha an si lo. A hmu nain a zum lo tu an tampi. Jesuh a zultu paoh mi van ṭha an si lo. A zul nain a zum lomi an tampi. Jesuh changreu kartermi a eimi paoh mi van ṭha an si lo, mi thluachuak an si lo. A ei nain a zum lomi an tampi. Ahodah Jesuh hmutu lakah a van ṭha cem? Simeon. Pathian Thiang Thlarau nih bia kam i nang cu vawlei Messiah na hmuh hlan lo na thi lai lo tiah a ti. Biakinn chungah an luhpi mi kha a pom bak i siangpahrang vawlei siangpahrang thar vawlei ah vancung pennak a dirhtu ding Messiah kha na ka hmuhter caah kai lawm tiah lawmhnak bia chim le lawmhnak in a khat. Kan nih nih Jesuh kan hmu manh lo, kan pom manh lo, a changreu kartermi kan ei manh lo. Sihmanhsehlaw cu vialte biakam hlun ah Pathian a rak tinhmi vialte le pennak thar dir dingin le nawlbia nih ai tinhmi dawtnak, profet nih an i tinhmi sual ngaihthiamnak dawtnak vialte tlamtlintertu dingah dakaw ka rat cu a ti. Cu kan nih a rat caan i a rak hngalmi a rak theimi a rak cohlangmi kan si cun vawlei cungah mi thluachuak bik kan si lai. Pathian Fapa vawlei rat chan cu biakam hlun nan chimmi Moses nawlbia vialte le profet hna chimmi tlamtlinter awk khan a si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Satan pennak chungah sual pennak chungah um cangmi hna Pathian ceunak le Pathian pennak chung kan luh ṭhan khawh nakhnga ding caah neihchun fapa ui lo na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak le sual pennak muihnak chung in ceunak chungah kan luh ṭhan khawh nakhnga ding caah le sual ruangah Adam ah a rawk cangmi vancung pennak kha vawlei ah siseh kan nun pumpak kan nun chungah siseh kan co ṭhan khawh nakhnga ding caah a nunnak tiang liam in sual pennak a hrawk i a thisen in sual ngaihtham thiamnak biakam a kan serpiaktu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Fapa Jesuh ah kan tincomi sual ngaihthiamnak siseh Pathian fa cohlannak siseh Fapa Jesuh Khrih a khamh kan si caan ah kan hngalh khawh nakhnga biatak a kan cawnpiak a kan chimhring i biatak chungah a kan hruai i kan thazaang a der caan ah a kan ṭhawntertu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tuzan ah thawngṭha ai hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.